Lapen anpar abang ta non bisar alam non lapuson kesung keboi arjon thupor ning duk meme abang ke non kedamtang APHLC along spokesperson akehai Angtong Ingti Kathar abang alangtum arrest lo, nep ingnanglo alangliphan. Sitame labangso along abang ke neli kipu ongtung abang ke non komane abang pu Ingti sangho aphan ka-arrest detpo kedi, laso karleng ding ke lake Karbi Anglong along songja po pu kachekrong an atum ke komatsi khei aphan karjapi ma, komatsi khei aphan kejapon-i ma, komatsi longri longpat pacherai komne pu kamatha an ke pini arni anan onitin abangphu aphan kenep lok, kenep lok, kenep lok aphan kabor-ilang. Non kedamtang apor ne nelitum batai ko-an nangphlung-elo ilitum aphanta. Ko-an nangpathung, police nangkapangnang puchot kali. Bolero pen gari pen nangtoi sesa nangpatheng nangpachokji pon lapuson alanglitum klemklem. Hala ke kaprek thangnat kali, khei longri longpat aphan kapangthur ponji pu halabangso kamatha kabor-i pon apot hala ke non Angtong Ingti Kathar kaprek thangnat kechokche the-o pu halason nahok ra pudam athai ave. The alangli jasemet pet khei longri aphan karjapon-i amatsi klemdam nangji pusi halabangso kabor-i ponchot jasemet pet abang sitame ladak abang ta non ilitum Karbi hijan among chi-un chot, Karbi hijan non chipu thek chot pu lason raksi non jasemet pet ladak ta Angtong Ingti Kathar itum khei isi among chepasung kosonsi dak chetheklonglo, alangliphan nep ingnang bor-i detlo, kaprek thang kaprek kaprek a-case pabonta paunum ha puson si itum theklonglo. Lasi labang ke komane Ingti sangho aphan keber thip, komane aphan case kapabon, komane aphan jail kethap pu labang ke Karbi Anglong ase Angtong aphan keber thip pen, Karbi Anglong ase Angtong aphan keber thip abang state government atum abang kengsang aso atum ladak Karbi akhei aphan nangkeber thipji halabangso Karbi arat atum ase Angtong pavedet nangpo halabangso akamatha halabangso akabor-i ajoine si alangtum lapu kang kenep ponchot. Lapen non apor abang ta non Ingti sangho aphan ason kenep pon ason adaksi penap penapdik ke neli pen chenglok kaprek Karbi Anglong along khei longri longpat aphan kangthur ponji pu karjap abangphu do-an aphan ke lapusonsi nep ingnang bomji, lapusonsi chenek holo bomji, lapusonsi berthip bersit, lapusonsi padoji. Lasi non ilitum jasemet pet abang ke labangso lapuson thangnat angthun aveji kenep kangnang tap keklem tap keklem pu labangso rat ase Angtong keber thipji aphansi kaiketa lapuson bidi langno klem bomlo tema. Lasi halason along abang abang ilitum rat atum sitame thurpak pen non abang kacherok tok pen lapuson along keber unsi aphan itum kabor-i nai lapen arjap thip nai akenangsot. Lapen anpar tang ta ilitum Karbi Anglong along abang ke songja po anuttin ta Karbi akhei along kedo-an anuttin abangphu ta non ke songja po songjapi klengsarpo klengsarpi sai se lo ilitum along. Lasi sitame non ilitum kapangthek kejoi ke kopi apotlo. I bangphli po indo-an asongja pu sitame itum asongja aphai lakha dorde set itum non Karbi aphai along kedo. Lasi halabangso songja atum do-an abangphu anuttin ta non khei longri longpat aphan karjapon aphan cherok tomen karjap nai itum akenangsot lapen lapuson abidi langno keklem longledetji aphan abang ke ilitum ansose itum arjap thip pen keklem nai kenangsot lapen anpar abang ta non thangnat apap avepin pen la Ingti sangho aphan sitame kenep bor-idet kethap bor-i alangliphan sitame itum ansose uprap keprapjin pen alangliphan sitame pajok van pen alangliphan kaiteng kaimang klemdam nai khei longri aphan arjap long thip nangpo pu halaso abang ke Team Karbi Anglong kachari aphan jasemet pet a CM akehai atum sitame neli labangso arsikjit pen ardi, arsikjit alangtum aphan choningrilo. Kali pulotangte ansose itum kachesong angthun sitame lapuson ke lapu songja pu khei aphan karjapi pon keklem kedam atum aphan itum lapuson kaike kidiver, kaike kebersit, kaike kether kehap pen chenglok, alangtum jail kethap pen chenglok, kether kehap lapuson keklem era aphuthak abang itum chesong nangkokji lapen alangtum pinrem nangkokji. Lasi alangliphan si non Ingti sangho aphan si un-an keprap pen keloji mate kapa-release ji halaso aphan abang si alanglitum aphan choningrilo pen pachini-iklo. Lapu. Tangte social media along pen penang an alam arjulonglo ba penang an arat atum chethanlo je 24 plus ta non ke political party lo pu, labangso aphuthak nangli ahin pen kopilo pu? Nelitum abang ke song 24 ahin pen ke political party pu ilitum non anta chipupelang, non anta itum chiningjejelang. Ilitum rat chari ahong lo thurnu athe pulo lake rat pangri adet. Rat pangri adet ma non itum ke Karbi Anglong Autonomous Council ke non anta party majority form si government form ji pu alam ave non ta. Komane a party pen vek si council ke chari longji hala kali. Ilitum ke dak ke democratic country apotsi vote kejok ke bang jok individual ta vote jok longlo, kethur ta bang jok individual ta vote kethur longlo. Laso apotsi itum song 24 ahok na mana rat chari long pule puvoiphit sitame itum election abang pathudundetlo. Pathudundet puvoiphit sitame itum non anta komane a party along si dodun thiplo lapen komane rat chari achatai along si dodun thiplo pu hala puson itum thangnat ta itum kachipu the non si chingvai chingsai bomlang keklem kedam sitame keme kechok lapen rat kacheto lapen jasemet pet itum khei longri longpat kangthur ponji halabangso kachingri kacheto along abang si klem pon bomlo kedamchang arni an klem bom dam bomlo lapen non kevangjilang arni an abang ansose kachingri lapen kacheto pen ko-ansi kachingri pon thek pen ning isivet keklem pon kedam pon thekji ma rat chari pon sonsuri khei kesung non arjap pon rap thip thekji aphan hala ponsi itum abang matha pon iklo. Tangte labangso 24 plus organization angbong pen political paman detji ma mo aphi? Labangso asong, rat chari asong paman detji ma? Non amat ke nelitum lapuson thangnat ta kachesik ave. Lapen hala abangke isi hamphang achatai apot. Non isi alam dak 24 plus achatai puvoiphit pusitame hala ke 24 plus achatai hala amahang nangkethek ahut song 14 sose pu achatai dokok, bano si achatai dokok. Non dak ta song ko-an one kedo ajahak asong atum kedo atum dolo, ajahak song kave atum dolo, ajahak song kevangmi atum ta do. Halason ta si hala abangke rat chari achatai pamandetji pu athe penang lo kacharli asong atum ta do hala dak. Lasi hala dak abangke la rat chari achatai pamandetji pu abangke neli lapuson abang mathathe lapen la neli jongjong mata hala abang ning hanghe. Neli jongsi arjapdun pasal neli jongjong masi karjap chot, neli song 14 achatai pensi neli karjappo, hala nelitum kedamtang election apor ta itum chipuponpe independently si arjaplo, sitame ASDC atum pen collaboration ma kaprek kaprek atum halason kacherap kachingri kachetu pen halapuson si arjaplo, hala puchot. Lapuchot.